Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. July nithum ningani Baibal Thiang kan rel hnga dingmi cu Efesa a ngan pahnih a hme 19 in 22 tiang. Cucaah nannih Jentail mi hna, ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi hna he cun laikhat nan si cang i Pathian innchungkhar chungmi nan si cang. Nannih zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunhmi cung i sakmi inn nan si ve cang i a kil lung cu Khrih Jesuh kha a si. Inn cu a ningpi in i ṭhen lengluang loin hmunkhat te ah a dirtertu cu amah kha a si i Bawipa biakinn tling ah a chuahcanhtu cu amah ṭhiamṭhiam kha a si. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hawidang vialte he Pathian nih a Thlarau in a umhnawhmi inn ah ser nan si cang. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Johan a ngan pakul a hme 24 in 29 tiang. A biatlangpi Jesuh le Thomas. Zultu 12 lak i aa tel vemi Thomas faphir timi kha Jesuh a rat ah khan an sinah a rak um lo. Cucaah zultu dang nih khan Bawipa kha kan hmuh ti an chimh. Thomas nih cun aa thawh i, A kut i thir hmaneh kha ka hmuh hna i a thir hmaneh le a hna kha ka kut in ka tongh hna lo ahcun ka zum lai lo, tiah a ti hna. Cu hnu zarhkhat ah khin a zultu hna cu inn chungah khan an um ṭhan i Thomas zong kha a um ve. Innka cu an hrenh dih hna. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a rung lut i an lakah khan a dir. Nan cungah daihnak um ko seh, tiah a ti. Cun Thomas cu a thawh i, Hika ah hin ra law ka kut hi zoh tuah hna. Cun ka hnak kha ka tawng tuah. Zum loin um ti hlah, zum cang ko, tiah a ti. Thomas nih cun, Ka Bawipa le ka Pathian, tiah a ti. Jesuh nih cun, Na ka hmuh caah na ka zumh. Sihmanhsehlaw keimah hmu loin a ka zummi hna caah cun lunglawmh awk a va si dah, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. RVA Hakha Chin Service in thawngṭha rak ngaitu nan zapi te Pathian nih thluachuahnak in ṭhum thlak ko hna seh tiah thlaza ka cam. Thonghnih kum 26 July thla ni thum Mithiang Thomas Puai nih nihin ni ah Khrihfabu pi nih rel ding a kan timhpiakmi Cathiang Johan Thawngṭha dal 20 relnak 24 in 29. Zultu 12 lak i aa telmi Thomas faphir timi kha Jesuh a rat ah khan an sinah a rak um lo. Cucaah zultu dang nih khan Bawipa kha kan hmuh tiah an chimh. Thomas nih cun a thawh hna i, A kut i thirhmane kha ka hmuh hna i cu thirhmane le a hnak kha ka kut in ka tongh hna lo ahcun ka zum lai lo, tiah a ti hna. Cu hnu zarhkhat ah khin a zultu hna cu inn chungah khan an um ṭhan i Thomas zong kha a um ve. Innka cu an hrenh dih hna, sihmanhsehlaw Jesuh cu a rung lut i an lakah khan a dir. Nan cungah daihnak um ko seh, tiah a ti. Cun Thomas cu a thawh i, Hika hin ra law ka kut hi rak zoh tuah hna, cun ka hnak kha ka tawng tuah. Zum loin um ti hlah, zum cang ko, tiah a ti. Thomas nih cun, Ka Bawipa le ka Pathian, tiah a ti. Jesuh nih cun, Na ka hmuh caan ah ka zumh, sihmanhsehlaw keimah hmu loin a ka zummi hna caah cun lunglawmh awk a va si dah, tiah a ti. Khrih thawngṭha bia a si. Duhdawtmi u le nau nu le pa hna, teinak a hmu cangmi, teinak bu chung a um cangmi, zungzal nuncang hmunnak a phan cangmi, lamkaltu 12 lakah ai telmi mithiang Thomas puai cu Khrihfabu pi nih nihin ah sunglawi ngai in upatnak kan pek, kan sunglawi. Duhdawtmi u le nau nu le pa hna, mithiang Thomas hi kan Bawipa Jesuh Khrih hi a rak ṭanh ngaitu le Jesuh Khrih a daw ngaitu a si ti cu Johan thawngṭha dal 11 chungah kan hmuh khawh. Cu chungah cun Lazaruh a thih lioah Bethany ah kal ding an si i lamkaltu a dang 11 hna nih Judah mi hna nih lung an kan cheh lai ti kha an ṭih. Sihmanhsehlaw Thomas nih a timi hna cu a thihnak ah va thi ve ko u sih tiah ralṭha ngaiin Jesuh Khrih zulh ding kha a hawile a ti hna. Sihmanhsehlaw hi ah hin Jesuh Khrih hi Thomas nih hin vawlei taksa ṭanh in a ṭanh. Pathian a sinak kha a cohlang kho ngai in a zum kho ngaingai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak a thawh ṭhan hnuah lamkaltu hna a dang sinah a langh tikah a hawile nih Thomas cu Bawipa Jesuh Khrih kan hmuh dakaw tiah an ti tikah keimah ka mit nih a hmuh i a hmaneh hna kha ka kut in ka tongh lo ahcun ka zum kho lai lo tiah a ti. Hika zawn ah hin mithiang Thomas hi minung chimmi menmen a cohlang phun le minung i tinak menmen i mi hnu zul phun a si lo i milung hak ngai a si kha kan hmuh khawh. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih ra tuah, ka kut hi tawng law ka hnak hmanehna hi tawng tuah, zum loin ka um ti hlah tiah a van ti i Jesuh i a kut hmaneh le a hnak hmanehna a van tongh tikah cun a zumh i a cohlan i ka Bawipa le ka Pathian tiah tette a khaan. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu ka Bawipa tiah a ti, ka Pathian tiah a ti. Duhdawtmi u le nau nu le pa hna, mithiang Thomas nih Jesuh Khrih cu a cohlan i a zumh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih lamkaltu hna cu vawleicung khuazakip ah va kal u, ka thawngṭha va chim u, a zumtu kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil va pe hna u tiah a thlah hna tikah lamkaltu hna cu vawleicung kikili ah an kal i Jesuh Khrih thawngṭha khamhnak thawngṭha cu an phuang i cu ahcun lamkaltu Thomas mithiang Thomas hi Medas Persians le India ram tiang hi a rak phan ti hi Khrihfabu pi tuanbia ah hmuh khawh a si. Mithiang Thomas cu Madras Milapur i an tinak hmun ah foi in an chunh i a nunnak a liam. Kan Bawipa Jesuh Khrih caah Marta in a thi. Cuka hmun ah cun mithiang Thomas philh lonak dingah tiah vailamtah tung nganpi kha an phun. I a hnu ah mithiang Thomas i a ruhpel hna pawl cu Khrihfabu pi nih Italy ram le Portuguese ram ah an kalpi ti kha kan hmuh khawh. Duhdawtmi u le nau, nu le pa hna, cu vawleicung kikili ah missionary tuah in an kal i hika nih hin kan relmi Efesa dal hnih relnak 19 in 22 lakar ah kan hmuh khawhmi cu. Cucaah nannih Jentail mi hna, ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi hna he cun laikhat nan si cang i Pathian innchungkhar chungmi nan si cang. Nannih zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunhmi cung i sakmi inn nan si ve cang i a killung cu Khrih Jesuh kha a si, a ti. Lamkaltu pawl nih missionary an rak tuah. Kan Bawipa Jesuh Khrih khamnak thawngṭha an rak tuah i Khrihfabu hna cu an rak ser hna. Cu an sermi Khrihfabu hna cu anmah lamkaltu hna bu si loin cu thawngṭha an phuanmi hna i a zummi hna i an zumhnak an sakmi innkil cu Khrihfabu pi i a lu a simi Jesuh Khrih ah khan a si. Duhdawtmi u le nau, nu le pa hna, lamkaltu 12 le a dang vialte hna nih vawleicung kiki le missionary an rak tuahmi vialte cu anmah bu an ser si lo, Khrih i a bu kha an ser i nihin kan relmi Bible pakhatnak dal hnih relnak 21 ah inn cu a ningpi in i ṭhen lengluang loin hmunkhat ah a dirtertu cu amah kha a si i Bawipa biakinn tling ah a chuahcantu cu amah ṭhiamṭhiam kha a si tiah a ti. Cucaah cun duhdawtmi u le nau nu le pa hna, vawleicung kikili ah missionary an tuahmi vialte cu bu tam lengluang si loin bu khat te ah Jesuh Khrih i a sakmi inn a simi cu a pum bu khat te ah cun a zummi hna cu an luhter hna ti kha kan hmuh. Duhdawtmi u le nau nu le pa hna, a si kun si ahcun nihin ni ah Mithiang Thomas puai ni kan tuah bantukin Mithiang Thomas a nun kha kannih vialte zong nih zulh khawh i zuam in i zohchunh in ka Bawipa le ka Pathian a ka khamtu pa tiah Jesuh Khrih kha thangṭhat le biak kha ai tim kho rih lomi na si si ahcun i tim cang law ka Bawipa le ka Pathian tiah nitin te na nunnak ah na khamtu pa ah cohlang ve cang. na nunnak na sining khawh tawk in mithiang Thomas bangin missionary tuah kha i zuam cang ve u sih. Nihin ni ah mithiang Thomas min a ngeitu vialte hna zong kan biakam Pathian nih a hleice in thluachuah in pe hna seh law thawngṭha a rak ngaitu nan zapi te Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Atu caan ahcun innchungkhar kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. A dikmi dawtnak cu ṭihnak vialte kha a ṭhawlpiak. Dawtnak cu ṭihnak vialte kha tlauter dingin thazaang ṭhawnnak a pemi thil a si. Nangmah cu mi pakhat kha dawtnak taktak in na duh ahcun fahnak in ding a ṭih lo, pumpek ding zong a ṭih lo, pekchanh awk zong a ṭih fawn lo, harnak in ding a ṭih lo, caan a dih laimi zong a ṭih lo, zeizongte ngol kha a ngamh, fahnak in a ngamh, zeizongte ah pumpek a ngamh. Dawtnak taktak in a daw lomi hna cu fahnak an ing ngam lo, mah ṭhathnemnak ngol ding zong an ngamh lo, harnak an ingtuar ngam lo. Cu mi hna cu dawtnak taktak an ngeih lo caah ka dawt ko a timi caah pum aa pe ngam lo. Cu mi hna cu a dikmi duhdawtnak kha an ṭih. Dawtnak he a hlatnak ah an hrial. Sining hmuhsaknak hnu an zulh. Dawtnak kha hnulei an chit. Dawtmi caah fahnak in lai kha mah ṭhathnemnak ngol lai kha a ṭihmi hna cu a nuammi chungkhar an ser kho lai lo. Zeicahtiah dawtnak taktak an ngeih lo caah a si. Cu mi hna cu mah ca lawng an ruat tawn, an ral a chia tawn. Dawtnak taktak a ngeimi hna nih cun an dawtmi caah a ngan ngaimi pumpeknak zong an tuah kho. A nganmi duhdawtnak a ngeimi hna, dawtmi caah pekchanhnak tampi a pe khomi hna lakah pariatnak Edward Siangpahrang 1890 kum li in 1970 kum hnih cu a cung bik pakhat a si. Amah cu mi sawsawh nuhmeinu te Miss Simpson kha dawtnak taktak in a rak duh. Culio England ram upadi ningin siangpahrang chungkhar a simi Edward siangpahrang cu mi sawhsawh nu he ṭhitumnak nawl a rak ngei lo. Lehthah a duh a si ahcun siangpahrang sinak kha a hlawt a hau. Edward pariatnak siangpahrang cu siangpahrang sinak le a dawtmi kha an thimter tikah a dawtmi tu kha a rak i thim. Cucaah 1930 kum ruk kum December ni hra ah siangpahrang cannak in a rak i din. Huham nawlngeihnak, chawva rumnak he a tling cikcekmi siangpahrang inn kha kaltak khawhnak cu dawtnak taktak a rak ngeih lo ahcun a si kho lo. Amah i a nganmi kaltaknak, dawtnak cu tuanbia history ah biapi ngaimi a rak si. Chungkhar ngei cangmi hna zong Siangpahrang Edward pariat bantukin dawtmi caah pumpek ngammi dawtnak phun kha ngeih ve a hau. Thangṭhat awk tlak dawtnak phun a si. Chungkhar kong kha saduhthahnak in ser khawh a si lo. Minung tampi cu duhdawtnak kong ah saduh an that tawn. Duhdawtnak kong kha an intuar duhdawtnak kong kha an intuar ṭheo. Duhdawtnak kong kha theih duh ngai in an ceih tawn. Asinain a duhdawtmi caah nunnak cheuh ding le a sung pek ding pekchanh ding tu cu lung awṭawm in an um tawn. Hnulei ah an sip tawn. Dawtnak he kuttong in an i hlat tawn. Dawtnak le chungkhar ngei hna nunnak cu vawlei le van bantuk a rak i thleidan kha an theih tikah saduhthahnak in chungkhar a rak sermi hna cu fawi tein an i ṭhen i an rawk ṭhan zau kha kan hmuh tawn. Dawtnak le chungkhar kong cu ṭhen khawh hlat khawh a si lo. Biatakte dawtnak taktak in duh hnu lawngah pakhat le pakhat cungah caan sau pekchanh khawh a si lai i ngaihthiam khawh a si lai. Mah nunnak kha cheuh khawh a si lai. Chungkhar kong ṭuanvo zong pakhat le pakhat an i cheu khawh lai. Saduhthah in chungkhar a sermi hna nih teinak an hmu bal lai lo. Kuttongh taktak nunnak in hrambunh lawngah chungkhar ser awk a si. A sung pek fahnak in mah duhnak hlat awk a ṭihmi hna cu duhdawtnak a ṭihmi hna an si. Zeicah kan ti ahcun A duh taktak ahcun pumpek in aa pekchanh taktak lai caah a si. A nuam i teinak a hmumi chungkhar si na duh a si ahcun pekchanh le pumpek khawh naa zuam lai. Chungkhar kong cu ṭhit ciami thilpuan a si lo. Teima in i ṭhit hnuah hruk dingmi puanthar pakhat a si. Chungkhar kong cu thil ciami pangpar kual pakhat a si lo. Mah pumpak nih thil hnga dingmi pangpar tete an si. Chungkhar kong cu um colhnak caah an sak lim ciami inn pakhat a si lo. Inn pakhat a chuahnak dingah i zuam in an sak dingmi thilri pon a si. Chungkhar nunnak ah lunglawmhnak le ngaihchiatnak an umṭi zungzal. Lunglawmhnak lawng kha na duh i ngaihchiatnak kha na ṭih a si ahcun hninsi pangpar dawhnak lawng kha na uar i hninsi hling hna kha a ṭihmi he naa lo lai. Rose par dawhnak kha na tlaihchan ahcun a hling zong kha na hmaitonh ngam awk a si. Pangpar phahmi lam cungah zungzal in lamh a duhtu hna, a nuam zungzalmi nunnak lawng kha aa ruahchanmi hna caah chungkhar nunnak lamthluan ah harsatnak he an i ton caan ah ngaihchiat lungrawhnak a chuak kho. Chungkhar nunnak lamthluan ah thlizil te he tonthiam a si bantukin a fakmi thlichia a hrangmi he zong i pah a si ve tawn. Teinak lunglawmh mirhnak he tonthiam a si bantukin ngaihchiat sunghnak mitthli he zong i pah a si ve tawn. Dawtmi caah, fale caah, innchungkhar dihlak caah ngaihchiat sungh zatlaknak he i pah sual a si tawn. Hmaiton i pah dingah timhcia in um awk a si. A ṭha bikmi thil lawng aa ruahchanmi hna cu teinak a hmumi chungkhar kong ser khawhnak caah harnak tampi a um lai. Zeicah kan ti ahcun chungkhar nunnak cu zungzal in a din khawh lo caah a si. Sihmanhsehlaw a dikmi duhdawtnak in nu le va hna cu pakhat le pakhat zaangfah zawnruahnak tein an i dawt a si ahcun chungkhar kong i harsatnak vialte kha an lonh khawh hrimhrim ko lai. Pakhat le pakhat thazaang i peknak. Nu le va hna cu chungkhar kong nunnak lamthluan ah harsatnak tampi he an i tong hrimhrim lai. Cu tikah caan khatkhat cu lungdong le hnabei dongh caan zong a um ko lai. Pakhat a lung a dongh caan le hnabei a dongh caan ah pakhat nih thazaang pek thiam a herh ngaingai, hnemh thiam a herh ngaingai. Pakhat le pakhat, khat le khat i peknak cu chungkhar kong ah fahnak hna, harnak hna lonhnak ah tampi a bawmh. Cucaah mithiang Paul nih pakhat le pakhat i bawm u tiah a chim. Pakhat le pakhat i bawm u tiah forhfialnak a tuah. Thessalon kuat khat a ngan panga a hme 11. American tuanbia ṭial thiam minthang sayaci Nathanael Hawthorne cu a min a rak langh set lo hlan ah a rian a sungh ruangah fakpi in a lung a rak dong. Amah cu rian ngei lo a si caah lungnuam lo ngai in a um tikah a nupi Sofia nih a rak theihthiam piak i thazaang a rak pek. Sofia nih cun ka dawt aw, lungnuam loin um hlah. Na ṭial duhmi thazaang na ngeih deuhmi tuanbia hna kha teirial in ṭial chih ko. Chungkhar eidin kongah phang hlah. Keimah ka khonmi tangka tein chungkhar eidin hruk-eih caah cun a za ko lai. Ka dawt, a ṭha bikmi tuanbia na ṭial khawh te ko lai tiin hnemhnak thazaang a rak pek. A nupi Sofia hnemhnak thawngin Nathanael Hawthorne cu a tha a tho ṭhan colh. Zumhfeknak, ruahchannak khat lak he tuanbia hna kha a ṭial ṭhan i a rauhhlan ah tuanbia ṭha bik a rak chuah kho i vawleicung minthang caṭial thiam sayaci ah aa chuah. Nu le va nunnak ah pakhat le pakhat hnemh le thazaang i peknak in teinak nganpi hna hmuh khawh a si. Pakhat a lung a dongh lio caan le teinak a hmuh lo caan hna ah a dang pakhat nih hnem loin sualphawt biachimnak te hna cu santlai lomi a si. Harnak lawng a chuahter chin. Pakhat le pakhat i hnemh le thazaang i pek thiam a hau timi philh hlah usih. Zaangfah a thlummi thazaang i peknak bia cu ngaih a nuam i thazaang a siter taktak. Zaangfahmi thazaang peknak bia cu dawtnak hmelchunhnak a si i dawtnak nih a sersiam hna a ti. Korin kuat khat a ngan pariat a hme pakhat. Chungkhar i harnak ton caan ah pakhat le pakhat mawhchiat, ralsermi nakin pakhat le pakhat dawtnak in thazaang pek i hnemhnak lawng nih santlaimi a si. Mi zeipaoh nih zaangfahmi, ngaih nuammi bia lawng theih an duh ciomi a si. Lehnak nem nih thinhunnak a damter, biahrang nih cun thin a phawh. Ṭhatlonak a tuahtu lei nih lungthin kha a khuai tawn. Phungthluk bia a ngan 15 a hme pakhat in panga. Biathlum cu khuaihliti bantuk a si. Nunnak caah a thlum i pum caah damnak a si. Phungthluk bia a ngan 16 a hme 40. An rum ko nain duhdawtnak a ngei lomi innchungkhar cu a nuammi innchungkhar an si bal lo. Misifak an si ko nain zaangfah zawnruahnak a ngeimi innchungkhar tu cu a dai i a nuam zungzal. I sik lengmang bu i puai tuahnak inn i umnak cha cun daite i buhṭhing peikhat ei a ṭha deuh. Phungthluk bia a ngan 17 a hme pakhat in pahnih, tiah a ti. Biology he pehtlaimi hneksak tharhlamnak hna saram hna kha hneksaknak ah hmannak. Ka chim cangmi minung le sernak kong, philosophy khuaruahnak lei fimthiamnak le biaknak lei thiamsang fimnak, ca lei rianṭuannak hna i cawnpiaknak ningin minung cu theihhngalhnak thluak a ngeimi thilnung a si caah a lenglei he pehtlaimi an si tiah hnon khawh a si lo. Minung nunnak caah a herh tikah thingkung le saram hna kha teipan hneksaknak khaan hna ah minung i tlangtlak tuahpiaknak kha thil umtuning zoh in nawl awnh tlakmi thil a si. Catholic Bupi i Pathian biacawnnak cauk ah saram hna kha hneksaknak ah hmannak cu minung nunnak khamhnak, minung ngandamnak caah zohfelnak ca i a fekmi konglam langhternak tahnak chung lawngah hmannak kha cohlan khawh a sinak kong a langhter. Pathian bia cawnnak cauk biatlang bor 2417. Pathian bia cauk chungah minung ṭuannak nawl cu tahnak pakhat tiang lawng a si i saram hna kha tanglo thahnak fahter dingin, harnak tonter dingin tuahsernak hna cu minung huham he aa ralchannak kong fek tein a langhter. Pathian bia cauk biatlangbar 2418. Minung caah saram hna hmannak, taihpan hneksaknak khaan hna i hmannak hna kha Pathian sermi thilnung saram vialte rawhral loin i kom in umnak kha biaknak lei in cawnpiakmi a si i upatnak in kan hman awk an si. Pathian bia cauk biatlangbar 2415. Hika zawn ah hin mithiang Pope John Paul II nih ningcang tein a dirpimi konglam kha langhter ka duh. Pope John Paul II nih Pathian i sernak rianṭuannak ah minung kha ṭuanvo theih tein bawmhchan ṭuan ve cio dingah sawm auh kan si bantukin teikpan he pehtlaimi thiamnak lei he pehtlai in ṭhanchonak le ṭhathnem santlaihnak kha fianghlang in kan hmuh cangmi a si. Asinain minung hna cu kokek pawngkam sernak ningcang i a dang cheuchum ah a chuak khomi ṭhathnem lonak hna kha zei ah rel loin kokek pawngkam cheuchum pakhat ah tanhrolh in hnahnawhnak kha tuah awk a si lo tiah a rak chim. Biology hneksak khaan hna ahcun saram hna le an phun thawhkehnak hna kha an kawl an cawn i an hmuhmi hna kha cinthlaknak lei rianṭuannak ah hman a sinak cu bupi nih a donmi a si. Pope nih a chimchapmi cu minung hna cu a phun thawhkehnak kong cekhlat hneksaknak tuah tikah hitin tuahnak thawng cun a chuak hngami ṭhathnem lonak a chiatnak hna kha ruat loin phun le ram thawhkehnak kongkau kha a men in thil tuah hneksaknak tuah menmennak in ngol khawh lo, tlaih khawh lo, tlaihkhiptu um lo umtu ningcang lei ah a phorh khawh tiah ralrin peknak bia a chim. Minung hna i thil thar ser tuahnak rian kha khap awk a si lo. Paci zuksuai thiam saya pakhat kha ruahnak thar he thil thar chuahternak in a tuahṭuannak kha khap khawh a si lo bantukin teihpan fimthiamnak le thiamnak lei fimthiamnak a ṭhangchomi caah Pathian nih a pekmi thil tikhawhnak a ngeimi hna zong kha minung caah bawmtu rianṭuannak i an hmanmi kha khap le khan awk an si lo. Teipan hneksaknak kong, cu hna i tinhnak, cu hna ruang i a chuak dingmi ṭhathnemnak, chiatnak, tlaih khawh a si lomi betchih in a chuakmi kokek pawngkam vialte he pehzulh in soisel tuaktan zohnak le minung hna i an ṭuanmi rian ah nunning ziaza he pehtlaimi zulhphung upadi phungphai hna kha khawndennak um maw um lo ṭihnung ral hna a chuah khawhnak hna kha nolh lengmang voi tampi soisel tuaktannak hna tuah dih hnu ah tuah ṭuan awk a si. Hi kong hna cu minung nih thingkung le saram hna kongkau ah tenhhrolh hnahnawhnak kong i hmuhsak khuaruahnak ah a hmaanmi haukulh piaknak a si. Tu caan ahcun thilnung saram hna i phunhram thawhkehnak hna hneksaknak in zei bantuk umtu ningcang thar pungsan thar si dingin ruahchannak um lo hneksaknak menmen in hneksaknak hna an tuah cio. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.